Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima, kan agtal na kayon. Tairogi tayon, ti sarasarita tayo ana pauluan. Ni Jack, ti anak, ti agpukpukan, iti kayo. Agpukpukan, iti kayo ni Jose, ti ama ni Jack. Daytoy, iti pangalalaan na, iti pangbibiyag na, iti pamilya na. Nakapatakder iti balayda, gapo iti kastoy at trabaho na. Ngam dimteng ti panawan, ama ibus dagiti kayo, iti kabambantayan. Isu a pinaritan dan, nga agpukan kadagiti kayo. Kinagura na daytoy, kat nagtuloy latta, iti panagpukan na. Iti maysa nga aldaw, kat. Tatang, nagpukan ka manin iti kayo iti kabambantayan. Wanjak, kasapulan, tapnada kwarta tayo. Ado, ti kwarta tayon. Apay lang nga kasapulan nga agpukan ka iti kayo. Nagkunakan ka nga ado. Ninanang, Agpukan naklata iti kayo, Jack. Taado ti mapukan. ang mga nutiliwon da ka. Saan? Amok tar aramidak. Iso adi ka madanagan, Wan? May pariter aramidon nyo, tatang. Saan mo nga ibagaday ta? Nagkuna may parit tar aramidak. Nabayagan na trabaho ko daytoy. Iso adi ka agsaw iti kasta. Imay dagiti opisyal ti barangay dito'y balay itay. Kabayatan ti kaawan mo. Tapay man ni may da. Kanayon da lang umay dito balay. Di pa nagpukpukan mo iti kayo ti makagapula kay. Adda ka no nagreklamo. Asaan kalat na asumardeng nga agpukan iti kayo. Bebe, am dagita nga reklamo. Umapal dalaan, tanapintas ti biyag tayo. Ang misuda ngay. Kamay sa napintas kan dakkel da iti balay tayo. At dapay lugan tayo. Day tangarod. Addaan tayon kadagiti banag akasapulan tayo. Anya kumapay nga iti kayat mo. Ado a kwarta. Dayta ti kayat ko. Jack kayat ama ibus ti kwarta tayo. Jakon kayat tagrigat pay. Jack kayat ama pasaran nyo, tinapasarak nga ado arigat, ide. Agreeng kan, anak ko akayo. Denggam ti uni dagiti bilit, dito'y pagtangan tayo. Nanang, naglawag taglaw na ako. Nagmayat na tinggan, dagiti uni, dagiti bilit. Kumita ka kadagiti sangap. Nagaduda. Aywan, nakaragsak na ngagkan kanta. Kas matlaeng kada tayo akay kayo. Dito'y matlaeng kabakiran ti pagtaengan da. Kat no awan tayo. Awan damat nga agtayab-tayab. Ngam, apay ngay, aditas ang amla, ang tikayat da, apagkantaan. Apay, asaan da nga agbatay, kadagiti sa nga. Amo da ngamin, abasit kapay. Ubing kapay. Kat kasapulan pay, adumakkel ka. Anak ko akayo. Kasta ka di, inak akayo. Saan da kayat amatukol dagita sangam. Iso adarasem ti dumakkel. Asino dagijay, inak akayo. Ha, ti agpokpokan iti kayo. Anyang agati aramidan da ditoy. Inak akayo. Bukanan da kan samatan. Aguli magka anak ko. Takitaan ta, noan niya ti aramidan da. Nanang, napanan ni tatang. Ay, napan naman kinitan aje pukanin na akayo ije kabambantayan. Anya? Saan ang mabagbagaan di amam? Ibagbagak matankan kwa na ama ipariter aramidan na. Naskan nga isardeng ni tatang ti agpukan iti kayo. Wan nga rod, anak ko. Urayan nan samot amatiliw. Ngamin, dakkel abasul ter aramidan na. Surutak ni tatang. Jack, ang mga numapukaw ka iji kabakiran. Saan kan amapan, anak ko?
dakan inak ang kayo. Akas matlay tinaramid da kadagiti dadto kayo ditay kabakiran. Iso adanggam dagiti bilin ko kan ka. Anak ko akayo. Tapno dumakkel kan tumot anatayag akas kanyak. Tapno adon tumot abilit ti agbatay. Kan agkanta kadagiti sangam. Kalpasan na. Pukanan daktumat. Akas kan ka. No, anda ko mamaaramida. Tapno sanda ka pukanan inakakayo. Awanan anak ko akayo. Awanan ti maaramidan ta. Talagang agsublida nga umay mangpukan kanyak. Agpatinggalaangan ditoy. Tibiyag ko. Surutak titugot na tatang. Tapno maangwa. No sa dino tinagturungan ta dito kabambantayan. Nagsamak. Nas ka na makasaritak ni tatang. Tapno isardong ng tagpukan iti kayo. Dito'y abanda tinagturungan ta. Oops! Nagrigat mo't dito yan. Surutak ida. Saan mo ka di nasabat ni Jack? Sinurot na ka. Anya? Jack maten nalapdan. Nagap-apura api manaw. Natangka na talaga ti ulo ni Jack. Ginangamin kayat na maibalod ka. Gapo iti panagpukpukan mo iti kayo. Tapay ko mamay balodak. Kabailak abayadan dagiti agtiltilew. Anya? Ang mga numapukaw ni Jack ka bambantayan. Tinasayat. Surutan mi. Napukawak samot din. Jakbutan amo no sa dino apasit ti kabambantayan dito. Agpukawak. Para nga damangangag. Arayatan dak! Nabanong ako na. Agi na nakapay man dito sirok ti kayo. Ada yun dahi tinagtang ko Agi na nakapay. Inakakayo. Padasak man akasarita day nga ubing. Sige, kasaritam nga rod, anak ko. Ubing! Anya, tinagan mo. Ha? Asino ka nagsao? Awan mo tao dito Di ka agbutang. Siyak day toy. Nagsao ti basita kayo? Ita ka katilaan. Anak kakita. Wano nakangag. Iti agsao akayo. Wan. Agsao kamot nagpaiso. Kaskan ka. Ang bibiyag kami mat. Kasapulan miti uminom. Kasapulan miti sustansya. Tapno agbiag kami. Kayo. Mapukpuka mat. Mabalin ka din nga ibagayo. No sa di na tirumba nga pagnaak. Diyak mo ti pagawida. Dito'y abanda. Agpaabagatan ka. Diretsom dayta. Kat makadanon kanton, ijay balayo. Uri ti dakila kayo. Agsao. Iso ti inak akayo. Anya. Amom. Malmal dayak ita. Ngamin. Agsubli dagiti tattao amang pukan kankwana. Ha? Ukanan da ni nanang mo? Uwan. Iso tinangag mi anagsaritaan dagiti tua alalaki. Ay, nitatang ko ti may sa ijay. Iso asinurot ko ida ditoy. Tap nagpakaasya kasandan ngagpukan iti kayo. Anya? Inak akayo. Nangag mo? Uwan, anak ko akayo. No kasta, mabalin na kami kadi atulungan. Tapno sanda kon apukanan. Wan kasaritak sayat ni tatang ko. Tapno saan nakaapukanan. Agyaman akan ka. Manipod ita. Si Kanti best friend ko. Napnapanam. Binirbirok na ka ni tatang mo. Napanak edi bantay nanang. Awan ka kanumat ijay. Nas ka na makasaritak ni tatang.
Anya ti ibagam ko na. Ibaga kadinan pukpukanin dagiti dadakkel akayo iti tengat kabakiran. Ay na anak ko, agsagsaganan ama panmangpukan. Anya? Ay na, talaga dakkel man ti paglakwan ta. Lumapukan ta daytoy adakkel akayo, boss. Amok, isa apukanan tatap na dakkel man ang tibingay mo. Mala, rugyak awasayan, boss. Sandang nyo dahi tatang! Ni, Jack, naku na sumurot ka ditoy, Jack. Agawid kan. Tatang, agpagpakasyakan ka. Saan mo napukanan dahi ta akayo? At damat biyag dakas kada tayo. Kat, anya kumaita. Agawid kan, Jack. Di na kami kumadisturbo niya agpukan. Pards, sige. Ituloy mo tagpukan. oon, boss. Talaga natangkan ti ulo yo. Daytoy ti para kada kayo. Anday ko. Anday. Ah, Nagadwa si tinaragrag manipod iti dakkel akayo. Apay ngay. Ay, kan boss, nakabutbutang. Agsaumot ti dakkel akayo. Wanarap ka. Tataan na ko. Nagadosit. Nagkapunta kita nagadosit. Dayta ti dusa dagiti na agom akas kada kayo. Talaga karkar na daytoy. Agsasauti kayo. Sana po na daytoy. Sana. Tatang! Agsawa talaga na kita. Jack. Kat no saan kayo sumardeng? Pagtudwan na iti adu asiit. Kat matamaan kayo. Ano? Nagadwa si Ay na, agreg-regdan. Umadayo ta ditoy. Da kayo nga bukan iti kayo. Ha? Isarden yon dayta nga aramidan nyo. Jack anak ko. Di ka masitag dita. Ang mga numatinagan kay tisait. Gayem ko dagiti akayo, tatang. Anya? Agyaman nak Jack, kay Micah, tap na isalbar na kami. Boss, kasasarita ni Jack ti Basit kung dakkel akayo. Unag pa iso. Ay na. Kasaritan ni Jack. Kasaritan na dagita akayaw. Tapno sumardeng dan amang itinang iti siit, boss! Jack anak ko. Mabalin ka dakid daw iti dakkel kayo. Ngay sardeng ng tagitin na iti siit. Aramidak dayta. Lay karim ngay sardeng mentagpukan iti kayo. Anya? Ado dita mabalin mo pagbirukan. Saan lati pa nagpukan iti kayo, tatang? Mapirdi taglawlaw. Nawanda kita kay kayo, tatang. Malayos tayo. Kinawan mo't pangalaan iti danom. Nawanda. Sige anak ko. Isardeng kong tagpukan iti kayo. Nagawidan ni tatang mo, Jack. Wen, kating ka rin na saanin ngagpukan iti kayo. No kasta, matungpal matlaeng ang tarapaap ko. Anyan day tang arapaap mo. Arapaap ko, ado makkelak. Maadan, iti ado asangakan bolong. Pagdiswan kan pagkantaan tumat dagiti bilit. Kanta dumapay at tumatayab dagiti sangak. Matungpal day taitan. Awanan ti rumbang apagbutngan nyo. Immado dagiti kayo iti kabambantayan. Gapo tain sardeng ni Jose ti agpukan. Kat ni Jack, natungpal na met ti arapaap na nga agbalin a doktor. Uray, no saanen ang nagpukpukan iti kayo ti amana ane Jose. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal?
No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.